Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, icebba-yi-d Rebbi, sellem di ṣṣut, lǧiran-inu dakini, di la cité n Kalitus, teslam acḥal i ttɛeggiḍen, xas akkenni texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen deg uḥric amenzu, tessaweḍ mbeɛd terra-d iswi nniḍen. Donc, akkagi, qqleɣ-d ɣur-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi ɣer taggara n temlilit akini, attan d dqiqa tis 92 gar la JSK akked Rraǧa, dihin di Cotonou, di Lbénin, anda tarbaɛt n la JSK ar tura akka, à la 62e minute, texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen. Niqal texṣer deg uḥric amenzu, sin yiswiyen ɣer ulac. Iḥudd Rebbi deg uḥric wis sin, kecmen-d kan, égalisent, ur ɛeṭṭlen ara, di dqiqa, ima ad as-nini tis 46 neɣ 50, à peu près, wwin-d iswi, Buleḥya i t-id-yewwin, donc, voilà. D acu diɣenni imahat ara yesseɛden la JSK bac ad d-tuɣal ɣer ad égaliser, imi yiwen umyurar n Raja de Casablanca yexdem une faute grave, d ayen i s-id-yewwin, ay, ay, ay. Qrib i d-rnan un but ṣḥab Lmerruk, akka di dqiqa-yagi, dqiqa tis 73, yeffeɣ face à face, atan truḥ-as, contre-attaque, mais truḥ. Donc, nniɣ-awen, yessufeɣ yiwen umyurar, tura akkagi tetturar temlilit s 11 imyuraren n la JSK, yiwen kan, yiwen, dɣa 10, ssufeɣ-asen yiwen i Rraǧa, donc ggran di 10 yid-sen. Mazal wi akken i ttaṭakin ṣḥab n Rraǧa, teɛǧeb-aɣ, yeɛni, ur qqimen ara ar deffir, mazal-iten, mazal-iten, surfet-iyi, ttxezzireɣ ar tilivizyu tikkelt ar tayeḍ, imi waliɣ une action. Donc, attan dqiqa tis 74, mazal terbeḥ Rraǧa sin yiswiyen ɣer yiwen, nniɣ-awen iswi d-yewwi Buleḥya, neḍmeɛ imahat ad d-égaliser la JSK, surtout tarbaɛt n la JSK, akkagi tura, tesɛa un avantage, tesɛa un joueur en plus, donc 11 contre 10. Donc, normalement, c'est l'occasion, c'est l'occasion, imahat ad d-awin, ad égalisin, umbeɛd ad ɛeddin ad rebḥen, soit les prolongations, neɣ ur ẓriɣ ara amek i s-ttorganizin la finale la CAF, ur neẓri ara, est-ce que directement les tirs au but, neɣ ad tili la prolongation. Donc, voilà. Sin yiswiyen ɣer yiwen, nniɣ-awen tsellem di ṣṣut, imahat dakini, ɣer dakini, seddaw lbatiman-nneɣ, anda wen-id-xeddmeɣ srid akini, ḥman warrac n Kalitus, ḥemmlen la JSK, bien sûr, ḥemmlen-tt akkit akken tt-nḥemmel akkit, bien sûr, ad bɣun ad terbeḥ. Voilà, wwin-d abendayer, wwin-d anda ṭacu, xedmen-d akk, dduklen-d ar dihina, voilà, ttwalin le match ensemble. Newwi-awen-id ttṣawar akken teẓram, uqbel ad tebdu temlilit, déjà une effervescence extraordinaire dagi Tizi Wezzu. Neḍmeɛ, bien sûr, ad tuqem. Neḍmeɛ, yekcem-d normalement Nezla i d-ikecmen di lweqt akini, yekcem-d Nezla. Akken i d-yenna Crif Mellal, flukini mekwa-nni, anda llant tifinaɣ rrant JS Kabylie, ma d iwsawen ketben JSK, anda yella drapeau ketben JSK. Donc, voilà, donc bac ur d-ttawin ara iɣeblan d la CAF, i d-yennan ur ilaq ara ad tili la transcription n tifinaɣ di les maillots, di les maillots. Voilà. Donc, tettkemmil temlilit, attan dqiqa tis 76. Awen sɛeddiɣ kan ad teslem i l'ambiance yellan dakini seddaw di Lkalitus. Lkalitus anda xedmen, aynat, xedmen anda ṭacu, dinna mlalen-d akk ilemẓiyen, imɣaren, ilemẓiyen, wid iḥemmlen akk football, ɛla kulli ḥal, mlalen-d ar dihina, ttwalin timlilit lwaḥid, ensemble, voilà. Voilà, c'est une action nniḍen. Voilà. Ad ken-ǧǧeɣ s ṣṣut akini, les supporters, iwsar akini seddaw, dakini, di Kalitus, ad teslem l'ambiance yellan dakini. Voilà, ttwalin lwaḥid, ensemble, timlilit akini. Voilà. tettwalim, srid, arrac n Kalitus nnejmaɛen-d akkit ar seddaw akini. D dqiqa tis 80, lweqt yettɛedday, lweqt yettɛedday, aql-aɣ neḥma, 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 nettraǧu la JSK ad d-terr imahat, ad d-tawi iswi wis sin, yerraṭi, tanwit yerraṭin dihna, une occasion, une occasion truḥ, malheureusement, truḥ. Voilà, mazal, mazal la JSK tettaṭaki. Mazal tettaṭaki, tesɛa un avantage numérique. Un avantage numérique, nwala zgelli Ben Sayaḥ yettprotesti bezzaf contre l'arbitre. Ilaq ad iḥader, ilaq ad iḥader, axaṭer Gomes akini yuɛer, yuɛer Gomes akini. Voilà. Ttadan lɛica dagi di Tizi Uzzu. Ad yeqbel Ṛebbi taẓallit s waṭas n ttwab d lḥasanat i wid yettẓallan akkit tura i tuddan lɛica dakini. Attan d dqiqa tis 89, mazal texṣer malheureusement la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Raja de Casablanca. Akka tettwalim, aql-aɣ di lkartyi n Kalitus, mbibɛid. Ah là là là. Face à face. Ay, yerraṭit, ay ḥudd Ṛebbi, yerraṭit, yerraṭit, yerraṭit ujewwer. Dqiqa tis 89, face à face, yerraṭi, iḥudd Ṛebbi tiyidayen, tefra temsalt i Ṛṛaǧa. C'est vraiment, hein, vraiment, yeffeɣ face à face yiwen akked Bambuṭ, umbeɛd yerraṭit, iḥudd Ṛebbi, voilà. Donc, ça va, mazal, mazal yella ṭṭmeɛ ar zdat, voilà, tura d-ikcem yiwen diɣenni, tura atan Imeṛṛukiyen neɣ ṣḥab Ṛṛaǧa, Ṛṛaǧa, atnad xeddmen lmeǧhud-nsen, bien sûr, bac ad ḍeggɛen lweqt, xaṭer c'est à leur avantage, ikcem-d yiwen qqaren-as Nana, Nanaḥ, Naḥnaḥ, mačči Naḥnaḥ, mais Naḥnaḥ, Nanaḥ i s-qqaren. Voilà, d yiwen numru yurar, ur neẓri ara ma yella d défenseur neɣ d acu. Hada yekcem-d wayeḍ diɣenni, ilaq kan ad nẓer belli akkagi tura la JSK tesɛa un avantage numérique, tesɛa 11 imyuraren contre 10 n Lmerruk, u malgré ça Lmerruk ttaṭakin, ttaṭakin, zemren ad xedɛen la JSK. Hatan, hatan, truḥ, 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 voilà. Awa ken-nerr ɣer le public i axir, ad d-twalim amek ara tfak. C'est un corner pour la JSK. Un corner ma d-yawi kra neɣ xaṭi. D Ḥemrun ara t-yewten. Dégagent ar zdat. Di dqiqa tis 90 yerna l'arbitre 4 dqayeq. 4 dqayeq yerna l'arbitre i temlilit akini, ur neẓri ara. Sɛan un gardien d lɛali-t. Sɛan un gardien d lɛali-t, iɛuss mliḥ. Le Raja yesɛa un très bon gardien. Voilà, yeṭṭef-it-id, yewwet s uqerruy, d Buleḥya waqila, neɣ d Buɛaliya. Buɛaliya yewwten s uqerruy, de justesse, de justesse, mais yerra-t-id, ur yekcim ara ar daxel. Voilà, tura bdan, ad bdun, bien sûr, ad ttḍeggiɛen lweqt. Dqiqa tamezwarut ad yili qrib ad tɛeddi, 4 dqayeq yerna l'arbitre i temlilit akini. C'est un corner diɣenni. C'est un corner diɣenni. L'arbitre-ina, ur ẓriɣ ara d acu yettqellib. Ah, la, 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 la. Ay, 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 ay. Idewwer ɣef nnezla. Ah, nnezla iɣur, neɣ xaṭi, Suyad. Neɣ xaṭi. Anwa mi ara yefk i Umeṛṛuki, yefka-yas i yiwen Umeṛṛuki, yefka-yas un avertissement. Yefka-yas un avertissement. Il est vraiment strict, hein, strict, strict, balak ad d-iban akka yemmal ar la JSK, imi yessufeɣ winna, mais tiyita i yexdem winna yessufeɣ akkenni, c'est grave, c'est vraiment grave. Atan diɣenni dakini, Voilà, c'est un corner i d-yewwet Ḥemrun, meɛna ur iɛedda ara. Ur iɛedda ara, malheureusement. Voilà, tettkemmil temlilit, 4 dqayeq yerna, 4 dqayeq i yerna l'arbitre. Dégagement, dégagement n Raja, dégagement ar zdat. Iqerreɛ-it-id, contre-attaque. Ay, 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 tuɛer tihi, tuɛer, tuɛer. Ad tfuk, ad tfuk temlilit, ad tfuk temlilit, ad tfuk, malheureusement, temlilit, akka tettwalim, c'est la déception. Terbeḥ Rraja, malheureusement, terbeḥ Rraja, tewwi la coupe de la CAF useggas akini, 2021, donc 2020, 2021, tewwi la coupe Rraja. Malheureusement, malheureusement, voilà, atan les supporters déçus, ttemferraqen akka d-tettwalim ar dakini. Déjà, mferraqen akk i ukessar akini, akka d-tettwalim. Voilà, c'est dommage. Donc, terbeḥ Rraja sin yiswiyen ɣer yiwen, tewwi la coupe de la CAF, la JSK texṣer la coupe de la CAF, tewweḍ en finale, c'est déjà un bon résultat. Voilà, d acu ara d-nini, d lɛali, balak qabel, balak wabel, balak la Ligue des Champions, mazal la coupe, mazal la coupe de la Ligue, dakini ɣur-neɣ. Mazal la coupe de la Ligue contre Magra. Ncallah ad tawi la JSK. Yessawal-d Mumuḥ, i d-icebba Rebbi, a Mumuḥ, ɛiwed-d akka ciṭuḥ, ad fetḥeɣ le Viber, tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, u ad d-tiniḍ ṛṛay-ik, atan texla, tebda txellu, voilà, ad s-nsel i Mumuḥ. Azul a Mumuḥ, lɛeslama-k. Allô? Raǧi-d kan a Mumuḥ, ṣber-iyi dqiqa, ha? Ṣber-iyi dqiqa. Voilà, tura ki nsella. Azul a Mumuḥ. Azul. Azul. Yusef. Ad Yusef, lɛeslama-k a Yusef. Amek a Yusef? Ah, twalaḍ, malheureusement. La, vraiment neḥzen. Ah, oui. Yeɛni, vraiment, deux sur kunc, 2 à 0, wallah lɛaḍim, fehmeɣ. D ṣṣeḥ, 2 à 0-nni i d-iɣlin i 14 dqayeq. I 14 dqayeq, 2 à 0, c'est bezzaf, neɣ xaṭi? Tuɛer, tuɛer tiyita. Ẓriɣ yiwen n lbit, ẓriɣ lbit n amenzu, mbeɛd parce que ɣer YouTube ur d-ufiɣ ara akk, mbeɛd tebɛeɣ cwiya deg la radio, tebɛeɣ cwiya ɣur-k, tebɛeɣ cwiya deg la page-ik, mi ak-d-iniɣ awal, wallah ma tḥeqqreḍ, maca tmeɣra akk. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Wala ma twedda xemmen akka, yemci d lɛeb-is, yeɛni amek 14 minutes ččan 2 à 0. D ṣṣeḥ. Amek i d-teḍra akkagi, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est mal. Normal, que ẓriɣ ɣer amek, amek? Ça fait mal, ça fait mal, bien sûr, ça fait mal. Ça fait mal, yeɛni incroyable, c'est un premier, yeɛni, finale qui s'est produit au JSK, yeɛni, c'est pas normal, la, la, dima, Ṛebbi. Mazal, mazal la Coupe de la Ligue, mazal le championnat, neɣ xaṭi? Ah, la Ligue, la Ligue, tettubrar tinna. La Coupe de CAF i yesɛan lqima, a ɛemmi Muḥ d Akli. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d tagi yesɛan lqima, d ṣṣeḥ a Yusef. Ah, d ṣṣeḥ. Muḥ d Akli yesɛan azal, tettkunti. Iban akka, iban akka vraiment, yettbin-d fell-ak belli tuqmeḍ, tḥusfeḍ mliḥ. Voilà. Ḥezneɣ, wallah lɛaḍim, ḥezneɣ vraiment. D ṣṣeḥ, tuɛer tiyita, tuɛer tiyita, wallah, c'est dommage. C'est dommage ad taweḍ akka en finale. Mais diɣen la finale, c'est comme ça, le sport, c'est comme ça. Yiwen ad yerbeḥ, wayeḍ ad yexṣer, hein, on peut pas dire autre chose. Ẓriɣ, trebḥeḍ, txesreḍ, mi d-nniɣ la finale tetturbeḥ. Nekk icba-d Rebbi xesren-tt i la première mi-temps, hein. Imi xesren akken 2 buts à 0, dinna i xesren, dinna i ččan tiyita. D'un seul coup, yeɛni, amek i xesren, dqiqa, parce que deg nɛiwel, Dda Muḥ Akli, parce que nuni tura, nuni s-isweɛren deg yiman-nsen, parce que même moralement les joueurs ur llin ara bien, parce que bac ad teččeḍ 2 à 0, première 14 minutes, neɣ 15 minutes, ad teččeḍ 2 à 0, même les joueurs ur ttinin ara moralement bien. Kan 1 à 0, c'est demi-mal, ma d-tuɣal tgalizi, ma yuɣal d llɛeb. Mais 2 à 0, première mi-temps 2 à 0, c'est pas normal, mbeɛd i tmarkiḍ, mbeɛd i teẓriḍ les Marocains amek i leɛben, lɛeb le moral, parce que ẓran belli lɛeb le moral, parce que Mais vraiment, ça fait mal. Avec les Algériens. Kif kif, la mentalité, parce que c'est des, ah, ça fait le moral, la JSK, parce que Oui. Sɛan les occasions, Dda Muḥ Akli, sɛan ara aṭas, parce que la, ma subiɣ mliḥ, mliḥ. Oui, c'est dommage, d acu ara d-nini. Mazal lxir ar zdat, inchallah, c'est une équipe qui va grandir, qui va, C'est dommage, wallah, wallah lɛaḍim, une journée triste, vraiment, neḥzen. Bien sûr, bien sûr, c'est normal. La journée, c'est triste, kni, la, sɛiɣ cwiya, s wacu ssawleɣ, acḥal ur yi-d-ssawleɣ, nniɣ-as, la, sɛiɣ lmatch nawi. Oui. Eh, malheureusement. Mais dommage, amek? Mazal lxir ar zdat. Mazal lxir ar zdat, meɛna i d-nniɣ la, i d-nniɣ qeṣṣer, la, qeṣṣer, qerriḥ, qerriḥit. Qerriḥ, d ṣṣeḥ, tiyita qerriḥ. Oui. Tiyita qerriḥet, qerriḥet, tura amek ara tt-nesɛeddi sya ar azekka ṣṣbeḥ? Déjà, amek ara tt-nesɛeddi sya ar azekka ṣṣbeḥ? Parce que i d-nniɣ awal, moment yexreb, menwi, yeɛni, vraiment, kigini, parce que c'est demi-mal, c'est vraiment, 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 c'est, ah, ouais. Sɛiɣ acu ara d-iniɣ, Allah, ma sɛiɣ ɛemmi Muḥ Akli acu ara d-iniɣ. Tanemmirt-ik a Yusef, walaɣ llan wid yebɣan ad d-ssiwlen, ad sen-nsel. Tanemmirt-ik. Inchallah. Lkuraj u xlaṣ. Lkuraj, lkuraj, inchallah, mazal lxir ar zdat. Inchallah. Voilà. Aya, beslama. Yernu akka t-id-yekteb Cawi Libre, yenna-d le score aurait pu être plus lourd, d ṣṣeḥ, c'est la réalité, la dernière action-nni anda face à face, umbeɛd iḍegger abalun ad yellubi le gardien, finalement, ur s-yessaweḍ ara, et c'est tant mieux, voilà. Bien sûr, tura ad bdunt les critiques contre les joueurs akini, akka ttwaliɣ Maradona Diego, akka d-yekteb dihna, bien sûr, ad zeɛfen akk les supporters ɣef wayakini, mais yelha leɛqel, mazal la JSK. Azul, azul, anwa i d-issawalen? Allô? Azul, lɛeslama. A Dda Muḥend. Axir, d Yusef waqila. Allô? Oui, oui, d Yusef, neɣ aniwa? Allô? Oui, oui, akin selleɣ, akin selleɣ. Ur k-id-selleɣ ara mliḥ a Dda Muḥend. Ah, Allah ɣaleb, nekk selleɣ akin très bien. D Ḥakim a Dda Muḥend. D Ḥakim, Ḥakim, efk-aɣ-d, ma tebɣiḍ l'appel vidéo, ma tebɣiḍ ad aɣ-d-teṭṭfeḍ l'appel vidéo. Telḥa l'appel vidéo-agi. Ruḥ, asawaḍ ɣur-k. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ a Ḥakim, asawaḍ ɣur-k. Dda Muḥend, teqqel leḥnana. D ṣṣeḥ, qerriḥet tiyita. Ah, mais ulac, ur lɛiben ara, ah. Oui, oui, ur lɛiben ara mliḥ ass-akini. Ur neẓri ara. Wallah, ma lɛiben acmi. Première mi-temps, 13 dqayeq deux buts, c'est grave. Tinna, dinna, ur préparin, ur xedmen acemma, ass-agi dɣa ulac maḍi deg-sen. Dinna i ččan tiyita, i la première mi-temps. Ččan tiyita première mi-temps, yerḥem baba-k, première mi-temps, un quart d'heure timezwura, deux buts, ma kecmen hak ur tettamneḍ ara akk akka i lleɛb-agi-nsen, ur lɛiben ara maḍi maḍi. D ṣṣeḥ. Umbeɛd les dernières minutes ad ttazzalen. Ah, dayen, txeṣrem, txeṣrem. Oui, oui, oui. Ah, wallah, ara Dda Muḥend, ma iɣaḍ-iyi lḥal, nekk ur tteffreɣ ara fell-ak. C'est-à-dire, bon, tura. Je suis à l'aise, axaṭer ur lɛiben ara. Ur lɛiben ara, iɣaḍ lḥal. Oui, oui, oui. Ay rnu diɣen, ay rnu diɣen, il faut pas oublier belli ṣḥab Rraǧa leɛben s 10 les joueurs. Acqar, la deuxième mi-temps, à partir de la 64e minute, leɛben ala s 10 yemyuraren, ṣḥab Rraǧa. Normalement, la supériorité numérique-nni, ils vont trouver quelque chose. Mais le problème, le problème qui se pose, mi leɛben première mi-temps-nni, on dirait ur xdimen ara acemma, ur steɛfan, on dirait iḍelli leɛben, ass-agi leɛben. Oui, oui, oui. Tura première mi-temps kečč leɛben, axi ma yekmaṣ akken le match. Ulac les passes yelhan, ulac, d aḍeqqar kan, belbuṭ la yettqar kan dinna, ay yettqar les 18, ay yettqar abalun-ines dinna. Ur yessawaḍ ara même pas le milieu. C'est normal, win ay yettdribli dinna, les 18. Awa, acu leɛb winna, xaṭ, xaṭ. Bon, kan Rraǧa, ad tefkeḍ abalun direct ar berra. Keččini, ɛla ḥsab-ik, Rraǧa de Casablanca, il mérite la victoire. Il mérite ad terbeḥ. Bla lehḍra. Tleɛb, tleɛb, il mérite. Très bien. Axaṭer mačči, asma, axaṭer mačči d leɛb n JSK ass-agi. Mačči d leɛb n JSK. Niqal. C'est pour ça, iɣaḍ lḥal, normal. Llan lɛibad, un quart d'heure-nni kan, mi markan deux buts, sexsin tilifizyu-nsen. Sɛiɣ ameddakel ad d-yessawal, ad k-yeqqar, amek akka, nniɣ-as ur d-ixṣan 12, ad k-yeqqar, dayen sexsiɣ tilifizyu nekkini. Oui, oui, c'est malheureux. Quand même, xaṭi, un quart d'heure, un quart d'heure deux buts. Ma kac menha, tettamneḍ, d la Coupe d'Afrique, la finale. Oui, oui, oui. Lukan des championnats, lukan la Coupe d'Algérie, maɛlic. Oui, oui. Di la Coupe d'Afrique, uma adraka, un quart d'heure, deux buts. C'est grave, c'est très, très grave. Oui. Ur neẓri ara d acu yeḍran. Ma iɣaḍ-iyi lḥal, ah. Ur neẓri ara d acu yeḍran imi tessaweḍ akkagi, dès la première mi-temps. Si, asma, le problème, déjà mi tleɛb dagi, di Tizi Wezzu tleɛb xir n dinna. Oui. Ulac maḍi, ulac, wa ḥeqq Rebbi, la min ara s-tiniḍ iḍelli leɛben, lmatch ass-agi leɛben. Balak, balak, muqel kan, Ḥakim. Imahat d lestad diɣenni. Balak lestad diri-t, balak ur wulem ara lestad-nni. A Dda Muḥend. Ya. Lestad-nni yif 1er novembre, neɣ xaṭi? Oui. Amek ihi di 1er novembre rebḥen dagi, din, deg la Coupe d'Afrique xesren. Ur markan ara. Oui, c'est pas normal. Wallah, ma yeqqim di lestad, iḍarren-nsen i iɛewjen. Mais balak. Wagi kan, d lḥaǧa ines neɣ acu. Lukan ḥeqq Rebbi, lukan leɛben xesren, ḥeqq Rebbi ad iɣaḍ lḥal, ayennat, fehmeḍ? Imi ur lɛiben ara, xuya, yettɣaḍ lḥal, wellah ma iɣaḍ-iyi lḥal. Wellah lɛaḍim ma iɣaḍ-iyi lḥal. Oui, c'est-à-dire, c'est Mačči d lɛeb-is, mačči d, ha? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ c'est logique, xesren ṣḥab Rraja, d Rraja i ileɛben mliḥ. D Rraja i ileɛben mliḥ. Exactement, tmériti de toute façon, hein. Tmériti ad tawi. Yerna ak-d-iniɣ ma leɛben s lleɛb, la Coupe d'Algérie ad tt-xesren. Ma leɛben s lleɛb-agi. Ma leɛben akkagi, zemren ad xesren la Coupe d'Algérie, hein, la Coupe, ad xesren tin dɣa championnat-nni, aseggas wayeḍ ur leɛben ara la Coupe d'Afrique, dɣa ad terbeḥ. Ad tt-nini akken. Ad tt-iqil Rebbi. Ah ouais, c'est pas normal lleɛb-agi, wallah, c'est pas normal, wallah. Ad tt-iqil Rebbi kan u xlaṣ. Lukan dagi ad s-nini amar mexdum. Imi d la Coupe d'Afrique ay argaz lɛali, mačči d lleɛb winna. Ulac. Ur twalaḍ, teqqareḍ kan abalu, twalaḍ ara? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Belbuṭ ad d-itteffeɣ. Oui, oui. Mačči d lleɛb winna. Wallah on dirait, wallah on dirait, ar iḍelli leɛben rnan ass-agi. Twalaḍ? Eh oui. Malheureusement. Teqlit mliḥ, mliḥ. Ẓẓayit. Deuxième mi-temps. Nnan-ak, armi d uṭruli ad ttazzalen. Mi nnan-ak dihina, l'humidité tuli mliḥ waqila, ha? Mais, a Dda Muḥ, ma ur d-teqqim ara l'humidité, win ay ileɛben ad yelɛeb, a Dda Muḥ. Arumak tinna, kif kif, axaṭer muqel. Oui. Axaṭer ma nferren ccɣel-agi, l'humidité, ayennat, akkagi, safi ula d apilanti, ad terratiḍ, ad s-tiniḍ d l'humidité, la l'humidité. Acu menha? Lɛebd, lɛebd, axaṭer ajewwar ma yeḥmu ad yelɛeb, wellah ma yettḥasar akk ad d-ɣlin iẓra seg igenni. Iba, tanemmirt-ik. Llan wid i d-yessawalen akka, a Dda Muḥend, tanemmirt. Yeǧǧa-yak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Ar azekka, ncallah, a Dda Muḥend. Ar azekka, ncallah, ad nehder un peu plus, ad nẓer d acu ara d-inin. Voilà, tanemmirt-ik. Ad nẓer d acu ara d-inin akkit, surtout les dirigeants, Denis Lavagna, i aɣ-id-yessefhem acu ɣef i d-yeḍra wayakini, yiwet teqsiṭ akka am takini, voilà, Chaoui Libre, ce sont des jeunes joueurs, ils manquent d'expérience, anwa wakini, azul, azul, lɛeslama. Azul. Azul. Azul, a win d-yessawalen, Ɛezdin. Azul. Ur nselleɣ ara, ha? Hder, hder ma thedreḍ neɣ ma ulac ad nkupi, ha? Tanemmirt. Tanemmirt-ik, yiwen Ɛezdin i d-iban yisem-is dihna, mais yugi ad yehder, voilà, donc, llan wid i d-yewwin di le Top Chat akini, kul yiwen d acu i d-yeqqar, llan wid i d-yennan belli, quand même, c'est une déception. Il y a des gens, la déception ɣef wayakini, ur ẓriɣ ara, Ɛezdin. Azul, azul. Allô. Azul, lɛeslama. Akin selleɣ. Allô. Allô. Ha, ur tesɛiḍ matériel-inek ur ileḥḥu ara mliḥ. Tanemmirt-ik, Ɛezdin. Wa, akin nessawal, tugiḍ ad d-thedreḍ. Tanemmirt-ik, voilà. Donc, ǧǧ wiyaḍ axir ad d-ssiwlen, ur ttaṭṭaf ara la ligne, ma régli le matériel-inek, umbeɛd siwel-aɣ-id. Régli, amek i s-qqaren, le casque-inek, bac ad ak-in-nsel uqbel ad d-ssiwleḍ. Azul, une dernière fois. Allô. Azul, oui, lɛeslama. Azul. Ah, allô, mbeɛd ulac. Ilaq ad tregliḍ le matériel-inek. Régli le matériel-inek ma tebɣiḍ ad ak-in-nehder. Tanemmirt. Tanemmirt. Merci beaucoup, imi d-tessawleḍ. Ɛezdin, c'est pas la peine ad d-tessiwleḍ, axaṭer tettblokiḍ wiyiḍ i yebɣan ad d-ssiwlen. Donc, tessawaleḍ-d, allô, mbeɛd ad tḥebseḍ, c'est pas normal, eǧǧ wiyiḍ ad d-ssiwlen ma bɣan ad d-inin awal, ha-t-an tuɣaleḍ-d. Azul, azul, une dernière fois. Azul. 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 Bon, Ɛezdin, donc, le meilleur moyen, bac ad neḥbes tamsalt-akini. Voilà. Ad d-iniɣ kan azul i Ɛezdin, yessawal-d, ur d-yettaṭṭaf ara. Donc, ad s-iniɣ, axir ur d-ssawal ara, eǧǧ wiyiḍ, axaṭer matériel-inek ur ilaḥ ara mliḥ. Le matériel-inek a Ɛezdin ur ilaḥ ara mliḥ. Donc, il vaut mieux ad teǧǧeḍ wiyiḍ ad d-ssiwlen. Voilà. Une dernière fois, ad k-in-smeḥseɣ. Araǧ-d ad k-id-ǧawbeɣ sya. Anda-t? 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 Azul. Azul. Non, ur d-tettaṭṭafeḍ ara, tettkupiḍ, donc eǧǧ wiyiḍ ad d-ssiwlen. Voilà, hat. Azul. Azul, azul. Ɛezdin, i leɛnaya-k ur d-ssawal ara, eǧǧ wiyiḍ ad d-ssiwlen, axaṭer keččini tesseblukiḍ la communication. Azul, anwi d-issawalen, lɛeslama? Azul. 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 Bon. Akken neqqar azul, smeḥ-as ɣer wanda nniḍen, non, Mass Ǧemɛi, donc il vaut mieux ad d-tessiwleḍ normal. Voilà. Azul. Azul. Azul, lɛeslama. Anwi d-issawalen? Ǧemɛa di Fransa. Ǧemɛa di Fransa. Lɛeslama-k a Ǧemɛa, amek i tettiliḍ? Twalaḍ lmatch, d acu ara d-tiniḍ? Ah, bah, lmatch-ayi, franchement, ur d-ɛǧibn ara, hein. Oui, vous êtes déçu. Hein? Vous êtes déçu, akken qqaren. Ah, bah oui, bah oui, bah oui, ur d-ɛǧibn ara, hein. Ur d-ɛǧibn ara maḍi akk. Oui, oui, malheureusement. Hein? Oui, oui, malheureusement, et la défense, même. Akmasi lɛibad ceṭṭḥen abrid uqbel lmatch. I twalaḍ nekkni zgelli dakini, wala xedmen la fête uqbel lmatch, d ṣṣeḥ. Teɛǧeb-aɣ deg-s. Amezwar-a, ya Rebbi, ɣer ṛṛay, kmasi ceṭṭḥen, kmasi, rǧa ɣer ifak lmatch, déjà nẓer. Eh oui, oui. Ula akka, parce que sɛan confiance, umnen belli l'équipe akini ad terbeḥ, d ayen. Sɛan confiance, sɛan confiance. Franchement, eh oui. Wala ad d-nṣewwer, twalam-d les images dagi Tizi Wezzu, aṭas n lɣaci d-yeffɣen, lḥaqiqa tteddun ar winat, ar la gare-nni i d-yezgan i Buxalfa, bac ad walin lwaḥid dinna, xedmen un data show d ameqqran dinna, un écran géant, 48 mètres carrés. Donc, dduklen akk dinna, c'est comme un stade, hein, là, vraiment comme un stade dinna. Donc, ruḥen s lferḥ akkit, akka, ḍemɛen ad terbeḥ. La télévision algérienne aussi, i tɛeddan, la ḍerba aynat. Normalement, mačči ẓer le résultat, mačči au début. Et le problème, la coupe, la CAF, la finale, ça coûte cher, hein. Ça coûte cher. Ça coûte cher, nettṛaǧu deg-sen, nettṛaǧu deg-sen ad sferḥen, ad sferḥen akk Leqbayel anda ma llan. Oui. D wiyi d ṛṛuḥ-nneɣ, zeɛma, a lmaṛ. Ulac fell-as d acu ad d-iniɣ ḥedd ayen i k-. Amer d lebɣi, amer d lebɣi akkenni. Voilà. Eh ben, tanemmirt-ik a Ǧemɛa, mi d-tessawleḍ. Merci. Allez, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, keččini, allez, uqal axir. Aya, au plaisir. Beslama. Tanemmirt, teslam di Ǧemɛa di Fransa i d-yessawel s ttawil akini n Viber 07 72 13 88 88. Tzemrem ula d kenwi ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini, ad d-neqqim ciṭuḥ, ad d-tinim, ẓriɣ la déception tella, twalam niqal la ville, ferḥen akkit imi tteddun ad uraren la finale, taggara akkagi, c'est une grande déception, acu ɣef i d-yeḍra wayakini, amek i d-yeḍra wayakini, ur neẓra ara. Neẓra kan di la première mi-temps i texṣer timlilit akini la JSK. Di la première mi-temps, dinna i tečča tiyita, imi s-id-wwin deux buts d'affilée en 15 minutes. C'est beaucoup, hein, c'est beaucoup, ɣef wayakini, donc, i d-yeḍra wayakini, umbeɛd, bien sûr, la deuxième mi-temps, niqal sferḥen-aɣ, dès que la première, amek i s-qqaren, la première, la deuxième mi-temps tebda, twalam amek Boulaya yewwi-d yiwen yiswi, donc réduit le score à 2 à 1. Syinna, quelque chose de favorable dernier i la JSK, l'arbitre a expulsé un défenseur, neɣ un milieu de terrain. Donc, voilà, normalement, tesɛa l'occasion, la JSK, bac ad égaliser u ad terbeḥ. Malheureusement, ils ne sont pas exploités. Ur uraren ara mliḥ di l'attaque. Mazal la JSK aɣbel-ines ameqqran d l'attaque. L'attaque tesɛa un problème. Voilà. Voilà, Ahmed Matoub. Lɛeslama-k, a Si Ahmed, lɛeslama-k. Allô. Amek i tettiliḍ? Ça va? Eǧǧ kan iman-ik, eǧǧ akken iɣer, ad d-ḍewreɣ la caméra, ad d-ḍewreɣ la caméra, ad k-id-ṭṭfeɣ, acḥal aya ur k-in-nwala ara, ah? Voilà. Eǧǧ-iyi kan dqiqa. Twaliḍ-iyi-d akka? Dqiqa, ad ṭṭfeɣ la caméra. Voilà. Oui. Mass Ahmed Matoub, quand même, tesɛiḍ tamuɣli lɛali keččini ɣef football, amek i tettwaliḍ tilufa. Donc, c'est avec plaisir ay k-in-nsel. Voilà. Ha-t-an qeɛdeɣ-d akkagi, ur ttbuj ara aṭas, une fois theggaḍ iman-ik, voilà, ha-t-an cadré-d en direct. Voilà. Alors, amek, a monsieur Matoub, amek? Amek tettilim, ça va, bien? Ça va, alhamdoulilah, à part ce qui ne va pas. Asma, bnadem ilaq ad yehder ṣṣeḥ. Oui, oui. Ur zmir ara, ur zmir ara, yeɛni, ṭṭif s uɣerbal. Voilà, d ṣṣeḥ. La JSK, elle est limitée. La JSK, elle est limitée. Elle a des jeunes joueurs sans expérience. Oui. Déjà, le fait d'arriver en finale, c'est un exploit. Absolument. Un grand exploit. D ṣṣeḥ. Allah ɣaleb, la finale taɛman, yerna bnadem ilaq ad d-yini que le Raja, ce n'est pas Coton Sport, hein. Ce n'est pas Coton Sport. Absolument. C'est une grande équipe. Il y a une très grande différence. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est une grande équipe. Ur semman ara belli c'est une équipe mondialiste. Oui, oui. Tariq Lɛalami i semman. Lɛalami. C'est vrai. Tura, acu ay d-iniɣ, tura, la JSK, quand même, elle a fait un bon parcours. Oui. Tewweḍ à la finale. Elle nous a fait rêver à un moment donné. Oui. Elle nous a fait rêver. Allah ɣaleb. Neḍmeɛ. Tura teqqim la coupe-agi de la Ligue. Oui. Ils doivent mettre le paquet, hada ma kan. Ils doivent mettre le paquet. Il faut pas dɣa ad lulin ṭṭbel deg waman, dɣa sinin xlaṣ, c'est fini. Ce n'est pas la fin du monde. Absolument. C'est une fin en soi. D ṣṣeḥ. Voilà. D ṣṣeḥ. Bon, I deg les joueurs, anwa i twalaḍ yurar mliḥ? Anwa i twalaḍ yurar mliḥ? Ay d-iniɣ, ils sont dépassés. Wallah. Ass-agi, ils sont dépassés. Mais il y a personne qui a émergé, hein, pour moi, hein. Oui. Ils sont dépassés. L'entraîneur, il n'arrive pas à situer le mal au début de chaque match. Oui. À chaque fois, ils se font prendre comme des lapins au début du match. C'est pas la première fois. Oui. Il suffit d'une balle arrêtée ولا حاجة, hop, ils encaissent le but. Qu'est-ce que dire, ça, personne n'a émergé du lot ass-agi. C'est une déception, mais beaucoup de satisfaction dans l'ensemble. Ouais. On est en finale, c'est déjà quelque chose, hein. Absolument. On est en finale. Des équipes, Si Belkacem, pour des budgets, je ne sais pas de combien, de 80 milliards. Oui. Rien. Ils n'ont rien fait, on n'a rien vu. Absolument. Vous avez l'une des masses salariales les plus faibles de notre championnat. Et لحقنا à la finale. D ṣṣeḥ. Ya xuya, je leur tire chapeau. Absolument. La direction actuelle ou la prochaine direction, oui, oui, لازم ad renforcer l'équipe-agi. Elle manque. Oui, oui. Elle n'a pas d'avant-centre. Oui. Elle n'a pas de meneur de jeu. Oui, oui. Le milieu aussi ixuṣṣ. Absolument. Il y a des manques. Oui, oui. Il y a des manques. Je suis pas un grand spécialiste, mais on voit des choses qui manquent. Le milieu de terrain, meneur de jeu, c'est inexistant. Ouais. L'avant-centre, on a Absolument. Oui, oui, oui. Ayen i ixuṣṣen la JSK surtout. Renforcer ces trois A Si Ḥmed, yecba-d Rebbi, ayen i ixuṣṣen la JSK. Surtout un meneur de jeu. Un meneur de jeu. Voilà. Un avant-centre. Un finisseur. Et une doublure, le milieu récupérateur, cwiya, il n'est pas, oui, je sais pas moi, C'est ça. Des fois, ils font des matchs extraordinaires, des fois rien du tout. Oui. Le milieu récupérateur, hein, je parle de milieu récupérateur. Donc, les trois compartiments. Milieu récupérateur défensif, le milieu offensif, un bon numéro 10, oui, et un chasseur de but. Absolument. Ceux qui s'occupent des machins, des recrutements, oui, ilaq ad ḥebsen ɣef les arnaques-agi, combien de fois ils ont été arnaqués. Oui. Ils ne doivent plus recruter sur simple vidéo, sur simple vision de vidéo. La vidéo, rien. Ma كاش منها. Iberkan-agi ttemcabin akk. Absolument. Il suffit de changer une tête, de faire un petit montage, خلاص. Absolument. Oui, oui. Djuma, c'était une arnaque. Wwin-d wina-agi, si Tunes akkagi, Congolais-agi, c'est une arnaque. Oui. Je ne sais pas. Alors qu'avant, tous les avant-centres que la JSK avait recrutés, c'était du talent. Dabo, Ounani, Mouzna, Ebossé, Ebossé, yerḥem Rebbi, oui. La JSK avait toujours possédé des avant-centres extraordinaires. Absolument. Même nationaux, les Bouiche, Menad, oui, Ounani, isem-is, isem-is, qqaren akken, Tṣuṣ kulli. Enfin, de grands avant-centres. Absolument. Tura ulac. Oui. Ils doivent faire des efforts, c'est moi. Akka, ad yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Ils doivent faire des efforts. Mazal. Et à part ça, ça va. Ah, ça va, aql-aɣ, Je vous admire, c'est le courage, a xuya, je vous tire chapeau. Twaliḍ? Wallah, je vous tire chapeau, c'est, a xuya, xaṭer c'est le courage. Bien sûr, ah oui, on est fait pour ça. Je vous tire chapeau. Nekkni, les journalistes, nettwarebba dagi. Tenez bon. Bien sûr, inchallah. Tanemmirt-ik, Mass Ahmed Maâtouk. Tenez bon. Tenez bon. Merci beaucoup. I hakda, i hakka. Akka. Nǧi lehna. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Inchallah, on fait la finale di Bidun ad tt-awin, hada ma kan. Voilà, inchallah. Inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi tsawleḍ. Aya, bslama. Bslama. Tanemmirt i Mass Ahmed Maâtouk i d-isawlen, voilà, donc yewwi-d awal, surfet-iyi, l'image ur d-tbin ara un peu nette parce que j'utilise une caméra cwiya nette. D acu ara wen-id-iniɣ? Tzemrem ad tessiwlem, ha-t-an Didi Ɛezdin diɣenni. Ah, ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ yid-k. Azul. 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 Ah, tanemmirt-ik, Mass Ɛezdin. Ur d-yettɛedday ara, ur d-tessawaleḍ ara, ur d-yettɛedday ara. Ce n'est pas la peine ad terẓeḍ aqerruy-ik, ur ẓriɣ ara acuɣef. Il y a un problème di les appels-inek. Donc, il vaut mieux ne pas appeler. Xaṭer système-inek, il n'est pas compatible, neɣ ur ẓriɣ ara, ṣṣut-inek akken heddreɣ, kečč ur d-theddreḍ ara. Donc, ṣṣut-ik ur d-yettɛedday ara, wamma ara d-tessiwleḍ. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yessiwel, mazal nettkemmil, aql-aɣ srid, neṭṭef-d zgelli, surfet-iyi, twalam, texla, le centre-ville yexla. Ad d-awiɣ la caméra-ina, Tilelli i d-yessawalen. Azul, azul a Tilelli. Azul. Amek, amek, ça va pas, hein? Normal, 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 normal. D ṣṣeḥ. Ulac fell-as, akka. Uraren, Mačči d la fin du monde, les jeunes, والله، يعني، bravo عليهم، bravo. Absolument, uraren, wwin-d ayen zemren, voilà. Voilà, deuxième mi-temps, xemmen ayen imi ur zemren, Allah ɣaleb, d ayen ur yessin ara, ad t-id-nawi. Niqal uraren bien, bdan. Quand même, nebded belli nedda akken qqaren, sɣeflen-ten kan tazwara i dayen. Ih, normalement, niqal bdan, imi bdan la deuxième mi-temps, là, c'était bien. Sferḥen-aɣ. Umbeɛd, subitement, yeḍra-d wayen d-yeḍran, xas akkenni, xas akken i ssufɣen yiwen umyurar n Casablanca, u akken ur ssawḍen ara ad égalisin, c'est dommage, c'est un grand dommage. Voilà. Ur nessaweḍ ara, ur nessaweḍ ara ad égalisin, maɛlic, mačči d la fin du monde, inchallah ad kemmlen. Mazal lxir ar zdat, inchallah. Inchallah, tarbaɛt i d-iteddun iqabel waḥed, mazal aseggas, inchallah. Mazal lxir ar zdat, voilà. Mačči ass-agi kan, inchallah, Oui. Les finales i d-iteddun, ala wi, les champions, mazal, akken i bdan, tagi d tamezwarut-nsen. Absolument. Ad bon courage, iɣaḍ-iyi ur tt-id-iwim ara. Eh ben, tanemmirt-im, tanemmirt imi d-tessawleḍ. Mzeyya, Dda Muḥ, ad bon courage, maɛlic. Aya. Nekkni newweḍ la finale, c'est des jeunes, quoi, ur tt-id-iwim, lɛali ur tt-id-iwim, mačči la fin du monde, mazal ussan, mazal lxir ar zdat. Absolument. Inchallah, l'équipe ara ixedmen ar zdat aṭas, inchallah. Ad nuɣal azekka, ad nanalizi, ad nwali d acu ara d-yini Denis Lavan, ad nwali d acu ara d-inin akkit, bac ad nefhem acu ɣef i d-teḍra tedyant-akini, d tadyant ɛla kulli ḥal, mais ulac fell-as, c'est pas la fin du monde, c'est pas la fin du monde. D ṣṣeḥ, ulac wi yurǧan début, les premières minutes, axaṭer yewɛer bac ad. Xedmen lmeǧhud-nsen, d ayen i ssnen, dinna kan i ssawḍen, voilà, hein. Wissen ugaden, les premières minutes, wissen ɣeflen-ten, ɣeflen-ten, Allah ɣaleb. Aya. Voilà, akka. Aya. Bon courage, ur feččlen ara xlaṣ. Voilà. Lxir, inchallah. Ṣaḥit a Dda Muḥ, inchallah. Tanemmirt-im, tanemmirt-im a Tilelli. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Slama, tanemmirt. Tanemmirt i Tilelli i d-issawlen di Lbwira, tanemmirt-inem mi d-tewwiḍ awal, elle est compréhensive, tḥemmel la JSK s waṭas, voilà, texṣer, malheureusement, truḥ-as la coupe de la CAF, tewweḍ armi d la finale, c'est dommage, bien sûr, nebɣa akkit. Ḥamid. Azul a Ḥamid, lɛeslama-k. Azul a Ḥamid, rajid kan ad d-saliɣ. Azul fell-ak, mselxir fell-ak. Mselxir a Ḥamid, amek i tettiliḍ, ça va? Mselxir lehna. Ur ça va, nenneɣna cwiya, akka qqaren akken cwiya s teqbaylit, akka qqaren akken, wallah, j'étais pas à l'aise, alors, Oui. Au début, marquin, au début, marquin 2-0-nni, ṣṣḥab Lmeɣrib-nni, les Marocains-nni, wallah, nniɣ-as, c'est vraiment 2-0, vite fait, alors, après, il a cassé le moral de l'équipe. Oui. Les pauvres malheureux, msakit. Mais uɣalen-d deuxième mi-temps bien, mi sɛan lkuraj, xedmen-asen des buts igerrzen. Uɣalen-d msakit, mais amek i xedmen les Marocains, uɣalen en défense. En défense parce que ɛewlen ad awin taqbuct. Mais akka xedmen s teqbaylit i tenger ddunit. C'est pas la fin du monde. Sɛan l'expérience, il faut pas qu'ils se découragent. Il y a, malgré tout, truḥ la Coupe de la CAF, il y a la Coupe de la Ligue. Ilaq ad sɛun, akka qqaren akkenni, ad awin taqbuct la Coupe de la Ligue, quoi. Parce que msakit tura deg tidet, iɣaḍ-iyi lḥal nekkini mliḥ, parce que ça, ce soir, je vais pas, ur ẓriɣ ara ma d-yas, acu ad tiniḍ autrement, mais am akka-gina, nettmenni-asen kan lkuraj, parce que les joueurs msakit wten ayen imu xedmen, ayen imu zemren xedmen-t, mais c'est l'encaissement i ten-yerẓan au début. 2 à 0-nni, d annect-nni i ten-yenɣan. Akken 1-0, je t'assure, officiel sur la Coupe de la CAF. Mais 2 à 0, ya tessneḍ le système, comment qui fonctionne les équipes du Maghreb en général, ẓriɣ. Alors, ils ont retourné, ɣas suffɣen ajwur-nni, carton rouge, wten yif-it meskin, iḥuz-it deg wudem, waqila d wilat-nni Uqasi. Alors, yessufeɣ-as carton rouge, iwala après, voilà, yessufeɣ-it, et cetera. Mais amek i xedmen nitni, reculin, les Marocains ont reculé en arrière, alors xedmen la barrière, voilà, bannek. Nesɛa les occasions, mais ur tektib ara. Mais ur, qqaren akken, c'est pas la fin du monde. Abaḍ yettkemmil, JSK toujours teqwa, toujours tuɛar, tefka-d afud igerrzen, yerna steɛṛfen akk s-yes. Mazal la Coupe de la Ligue, ncallah, ur ttruẓun ara ifadden, ncallah, ur tettruḥ ara. Axdem la Coupe de la Ligue, ad nawi la Coupe de la Ligue, mazal ar zdat, mazal xir ar zdat, mazal xir ar zdat. Ncallah. Ncallah, ad ilin gerrzen aṭas. D ayagi le plus important. Absolument. D awal lɛali a Ḥamid, tanemmirt-ik. Akka, Dda Muḥend Saɛdi, nekkini ur ttdikurajiɣ ara. Je suis toujours avec la JSK. Ncallah, contre la Coupe de la Ligue-agi-na, ad nawi la coupe. Et puis, c'est pas la fin du monde, parce que c'est pas la Raja i yesɛan expérience par rapport à la JSK. Malgré tout, nefka-asen-d afud igerrzen. Ḥeqqa Rebbi, deg tidet, ara ɛṭit nṣaḥa deuxième mi-temps. Ḥeqqa Rebbi, ɛisa kan akkagi, ɛisa kan akkagi, mais dayen, dayen, tuga-d quoi. Acu ad tiniḍ? Absolument. I tura d acu ad d-nini? Ur ttḍewwil ara fell-ak, peut-être, mais ur d-yessiwlen, on sait jamais. Ssawalen, ssawalen, atna ssawalen-d. Yerbeḥ. Ad k-iniɣ afud igerrzen, ar azekka, ncallah. Ar azekka, ncallah. D'accord. Azekka, akken nwulef ɣef 9 d asawen. Akken nwulef ɣef 9 d asawen. Rbeḥ. Yerbeḥ, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-d-nini lehna. Saḥit. Tanemmirt-ik a Ḥamid, tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Aya, slama. Aya, qala xir. Saḥit. Saḥit. Anwa i ɣ-d-yessawalen syakini? Azul. Azul, mais ilaq ad tɛeggḍeḍ cwiya, ur k-nsell. Allô, oui, oui. Allô, oui, mais ilaq ad tɛeggḍeḍ cwiya, ṣṣut-ik iṣubb bezzaf. Oui, oui. Oui. Ad k-nsell. Selɣen, selɣen, mais ilaq ad tɛeggḍeḍ cwiya, ṣṣut-ik iṣubb mliḥ. Rnu ciṭuḥ. Ilaq ad s-ternuḍ ciṭuḥ ṣṣut, yettawi s i d-tessawaleḍ. Ah, d'accord. I tura, cwiya? Cwiya, cwiya, cwiya akk ya, mais maɛlic. Anwa i d-issawalen tamezwarut? Anwa i d-issawalen? Racid, wala ṣṣut-ik ulac akk ya a Racid. Ulac akk. Ula yella, mais drus, drus, ur ẓriɣ ara d acu i t-yuɣen, akka, akkagi c'est bon. Akka c'est bon. Ah, wakini akkagi c'est bon. Voilà. Ok. Voilà. Donc, axir a Monsieur Belqasmi. Ah, xir, lɛeslama-k, d acu ara d-tiniḍ? Ça va? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, à part ce qui ne va pas, à part ce qui ne va pas. Teẓriḍ qu'est-ce qui ne va pas. Voilà. Eh oui. Bon, nekk ɣur-i, tout va bien. Yani, même nexser la coupe-agi, tout va bien. Yani, oui. Xaṭer cukkteɣ di le football, il faut être réaliste. Oui. Axaṭer, il y a certaines choses, tzemreḍ ad tawiḍ, ẓriɣ ara, s zzher, ad tiliḍ deg wasif, Oui. L'expérience, tout ça, qui joue un grand rôle dans le football. Absolument. L'équipe-agi-nneɣ, c'est des jeunes. Oui. Diɣen, ils ont eu beaucoup de problèmes. Donc, lecɣal-agi irkelli ǧǧan des traces. Absolument. Akkagi. Tura nekkni, le plus important, c'est quoi? Ilaq ad naẓ ar zdat. Oui. Ayen i d-nexdem, iɣleb wayen yelhan, ar wayen n diri. D awal lɛali. Akkagi. Donc, nekkni, acu walaɣ kra, si je prends une petite, mon humble savoir du football, ma petite analyse, oui, c'est le manque d'expérience. C'est les jeunes, c'est le manque d'expérience. Ɣlin-d avec une équipe i yettlɛaben techniquement teẓwer, oui, diɣen sɛan l'expérience. Absolument. Wagi leɛb Raja, nekkni, oui, nesɛa le collectif, nesɛa temẓi-nni, nesɛa lgrinta, nesɛa la force-nni, mais ixuṣṣ-aɣ ciṭuḥ leɛqel. Oui. Wagi d ṣṣeḥ. Ad tafeḍ, ma tremarkiḍ, la JSK, les joueurs-ines ttfocalisent ɣef l'arbitre. Oui. Ttfocalisent ara ɣef l'adversaire. Ttwalin ara ɣef l'organisation du jeu. C'est-à-dire que cukkteɣ la pression i yellan fell-asen. Ttagaden, ugaden l'arbitre, ugaden aṭas l'arbitre. Voilà, parce que c'est normalement l'arbitre était correct, il était normal, il a fait un match correct, bah, d winna, c'est un match de finale, iḥerṣ mliḥ, oui, oui, normal. Donc, dagi ttbanen les joueurs i yesɛan l'expérience. Oui. Les joueurs i yesɛan l'expérience, ur keččmen ara les conflits, ur keččmen ara la nervosité. Après, les joueurs, ma nervin-ak, dayen, iruḥ-asen la manière de jouer. Ils vont perdre leur manière de jouer. Oui. Plus lqella n l'expérience, donc ad d-tefk le résultat i tesɛiḍ. Oui. Voilà, nekk i walaɣ. D awal lɛali, c'est objectif, absolument. C'est objectif. Zemreɣ ad d-iniɣ, wagi-nni, awufan, ad nernu ad tt-nɛiwed. Oui. Quoi les résultats? Cette année, c'est l'année, on est toujours dans l'apprentissage. C'est vrai, xuṣṣen-aneɣ quelques joueurs d'expérience, yeɛni, ara d-yawin un plus, winna, j'espère qu'ils vont les ramener l'année prochaine et l'intersaison. Oui. Nitni, de toute façon, ils ont un très bon entraîneur qui connaît bien son groupe, qui connaît les xuṣṣen. Oui. Mais le plus important, c'est quoi? Il faut la stérilité. Absolument. L'équipe-agi ad texdem s leɛqel d lmeɛqul. D ṣṣeḥ. Et c'est ça, diɣen, le football, c'est la longue durée. Ilaq ad tesɛuḍ nnefs, ad tesɛuḍ la résistance, l'oxygène, ad tesɛuḍ les poumons iǧehden bac ad tleɛweḍ. Oui. Mačči akken kan ad teccḍeḍ neɣ ciṭuḥ n winna tani, ad tqellqeḍ neɣ ad d-tiniḍ dayen teɣli-d ddunit, non. Il y a des grands clubs, xeṣṣren des finales, et ça s'apprend, et c'est ça l'expérience. Absolument. Wwin de l'expérience. Ilaq la stabilité diɣen n l'équipe, icebba-d Rebbi, il faut pas changer diɣen l'équipe tura akkagi. Il faut la ressouder, il faut balak augmenter les joueurs, ttwaxellaṣen quand même à la finale, ilaq ad sen-ternuḍ bac ad ten-tjemɛeḍ, parce que mačči ad ten-tawin trebbuyaɛ nniḍen, hein? C'est normal. Neɣ xaṭi? Faut motiver les joueurs. Faut motiver. N'oublie pas belli que les joueurs, non, d win i yettwaxellaṣen akk à moins prix les championnats. Absolument. Ça ne veut pas dire belli que idrimen i d-yettawin le football neɣ d ayen tani, mais il faut un équilibre. Ilaq ad txedmeḍ un équilibre gar idrimen d les résultats. Absolument. Pas trop d'argent, mais un minimum requis ilaq. Absolument. Ah oui. Le joueur ad iḥuss belli il est en train, il a le retour d'ascenseur. Absolument. Voilà, ben, je t'ai dit, zemreɣ ad d-iniɣ. Bah, tanemmirt-ik, tanemmirt a Rachid. Et surtout, surtout, il faut soutenir la direction i ixeddmen, ilaq ad tkemmel. Oui. Parce que elle fait du bon travail, ilaq ad tkemmel, la stabilité, au minimum, au minimum, l'équipe-agi ilaq ad tekk 2 ans, ad lḥun très bien, et ben, il y aura des résultats incroyables. Ncallah, ncallah. Permet de renforcer quelques, ncallah, stade-nni ad iheggi l'année prochaine. Oui. Ad nesɛu un bon stade, tura amek ad tebɣeḍ JSK ad tawi, ad twaliḍ les moyens tesɛa Raja, les moyens tesɛa JSK, c'est pas la même chose. Oui. Il faut pas demander la lune anda yecciwa. Oui. Donc, acu zemreɣ ad d-iniɣ, ilaq Leqbayel-nneɣ ad fehmen, ad fken leɛqel iman-nsen. C'est pas une, nekk ɣur-i wellah ma ḥezneɣ. Oui. Tout va bien, nekk ttwaliɣ, non, déjà mi ruḥen ad lɛeben, neɣ, ils ont fait, nekk acu i yi-ɛeǧben deg-sen, ils ont fait la grinta, ils ont fait le barrage, bɣan ad rebḥen. Mais d ayen umi zemren. Oui, absolument. Ok. Donc, il faut les encourager, il faut pas les démoraliser, il faut soutenir la direction, l'entraîneur, ǧǧet lɣaci ad xedmen, Oui. ǧǧet la sérénité, leɛqel d lmeɛqul, ad naweḍ ɣer les résultats. Inchallah, inchallah. C'est un beau geste, il fallait des années, des années, dans la sérénité. Parce que le plus important, c'est l'environnement de l'équipe. Donc, même qu'il y a lehna, la pression, pas trop les presser. Oui. Ad alin, ad ṣubben, ad alin, ad ṣubben. Un jour, ad d-afen l'équilibre-nsen, et on va y arriver à des résultats, inchallah, ad nuɣal am zik. Akken iwata. Tanemmirt, tanemmirt a Rachid, mi d-tessawleḍ, merci beaucoup. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d acu txeddmeḍ. Merci. Et vous êtes un journaliste logique. Yeɛni, tanemmirt. Logique, On fait bon courage. Je fais de mon mieux. Voilà. Tanemmirt-ik a Rachid. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Merci. Salut, ad nǧi wiyaḍ ad hedren. Inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Tanemmirt i Rachid d-yekkan yid-neɣ, ad tawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ma ad nernu akka neqqim ciṭuḥ, ẓriɣ la déception mačči am la victoire, ticki tella la victoire ad d-truḥem ad d-tinim, mais même la déception diɣen, mi ara d-thedreḍ, ad tessafsiḍ ɣef wul, d ayfi ula nekkni neqqim, nebɣa ad nefhem acu ɣef i d-yeḍra wayakini, u diɣen bac ur nxelleɛ ara ar zdat, mazal la JSK, inchallah ad taẓ ar zdat, inchallah ciṭuḥ ciṭuḥ ad tqeɛɛed akk di tlufa-s, deg iɣeblan-is. Aṭas iɣeblan, mazal iɣeblan i tt-yettrajun, neẓra llan iɣeblan i tt-yettrajun sya u sya. Neḍmeɛ ad frun akkit s tin n lxir d lehna. Ad rnuɣ ciṭuḥ ma yella wara d-issiwlen, mulac, ad wen-iniɣ newweḍ-d pratiquement ɣer taggara n tedwilt. Ẓriɣ la déception ad ken-tesserwel akkit, ur tebɣam ara, ur tbeqqum ara ad d-tawim awal, imahat. C'est normal, c'est normal, akka texṣer la JSK, c'est pas la fin du monde. Mazal la Coupe de la Ligue, mazal, amek i s-qqaren, diɣenni, même le championnat, hein, tesɛa quatre matchs en retard la JSK, c'est quand même, c'est quelque chose de izemren ad tessiweḍ, ama ad tili di le podium, tezmer ad tili en deuxième position, hein. Parce que ar zdat, imi ara txedmeḍ leḥsabat akkit, les matchs i d-itteddun, ça veut pas dire ad rebḥent akkit, CRB neɣ l'Entente de Sétif ad rebḥent akkit timlilin-nsen. Xas netta di tqacuct, la JSK tezmer ad d-rattrapi, ad taẓ ar zdat, à condition, bien sûr, imyuraren ad ilin dans de bonnes conditions, u diɣenni ad bɣun vraiment ad aẓen ar zdat. D wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akka tura, ad wen-iniɣ imahat icba-d Rebbi, newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt. Voilà, texṣer malheureusement la JSK ass-akini. Ad ḥesbeɣ un, deux, trois. Ad ḥesbeɣ ar 10, ma yella win ad d-issiwlen, mulac ad neḥbes tadwilt. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10. Xlaṣ, le Viber est coupé, kulci yeḥbes. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen. Texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Raja en finale de la Coupe de la CAF. D acu ara d-nini i la finale akini, c'est que texṣer timlilit-agi n la JSK di 15 dqayeq timezwura, imi le Raja dinna i d-yewwi iswi-ines. Di la deuxième mi-temps, la JSK niqal teqqel-d mliḥ. Buleḥya yewwi-d yiwen yiswi icebḥen, malheureusement ur d-rnan ara, wwin-d yiwen, ṭṭsen fell-as, d'autant plus que tarbaɛt n Raja, l'arbitre yessufeɣ-as yiwen umyurar, ggran di 10 yid-sen, di dqiqa tis 64 armi d 94, yerna 4 les minutes i le temps réglementaire. Donc, twalam lweqt acḥal, 30 dqayeq, la JSK ur tessaweḍ ara ad d-égaliser, wa ma ɛad ad terbeḥ. Donc, ad d-nini texṣer logiquement, ad d-nini truḥ-as la coupe de la CAF logiquement. D acu i d-yeḍran? Acuɣef i d-yeḍra wayakini? Wikini d ussan i d-iteddun ara t-id-yinin. Denis Lavani va s'expliquer, ad d-yini acuɣef i tewweḍ ɣer wayakini, d acu i d-yeḍran bac la JSK texṣer akkagi si vite, s lemɣawla, di dqiqa tis 14, wwin-as-id sin yiswiyen, umbeɛd dayen, teddez tebrez pour le Raja de Casablanca i yewwin timlilit-akini. Ad d-iniɣ kan, balak ad d-awiɣ ɣef l'expulsion ujewwir-nni. Ajewwir-nni ur yewwit ara volontairement amyurar n la JSK. Ad t-id-nini lḥeqq, d yiwen iseyya ad iwet abalun, d ṣṣeḥ ur ilaq ara ad issali aḍar-is à un tel degré bac yessaweḍ ar uyennat, yenwa d abalun ara s-id-yekkes, taggara winna yeɣli-d s uqerruy-is ɣur-s. Donc, l'expulsion, elle est logique, mais diɣenni un peu sévère. D'ailleurs, nwala ajewwir-nni n Raja iruḥ iɛebbi ula d yettru, d la finale, yessufeɣ-it akkenni. Xas yeẓra yexdem lɣelṭa tameqqrant, ɣef wayakini i t-yessufeɣ. Mais la JSK n'a pas profité, ur tprofita ara di temsalt-akini. Voilà. Tfuk temlilit, terbeḥ la JSK, terbeḥ Raja de Casablanca, terbeḥ la coupe de la CAF. La JSK mazal xir ar zdat, tesɛa la coupe de la Ligue, akka kra n wussan ad d-inin lweqt ara tturaren, nettat akked Magra. Magra atan icuf uqenduɣ-is, tebɣa ad tt-tawi. Amek ara d-tili, anda ara d-tili, mazal ad t-nẓer akka kra n wussan. Mazal-as, akka wen-id-nniɣ, rebɛa temliliyin en retard i tesɛa la JSK, hein. Tesɛa contre CRB, contre l'USMA, contre Lwidad n Tlemsan, contre Skikda. Rebɛa les matchs i tesɛa. Rebɛa les matchs, c'est très important. Ad d-tili la pression bezzaf ɣef les joueurs à cause des matchs en retard akini. Rnu-yas la coupe de la Ligue. Terwi, tebberwi, ad yili Rebbi kan d imyuraren n la JSK, amek ara supportin akkit ayakini. Voilà, d waki kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Azul. Akka tettwalim, uqbel ad yebdu lmatch, déjà tebda tmeɣra dakini. Incallah akka ad tawi la JSK. Aṭas n wid i d-yeffɣen. Ad zegreɣ. Ad zegreɣ. C'est dangereux. Yeḥma. Init-iyi-d kan, wid i d-ikecmen akka tura, init-iyi-d ma tsellem-d ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Anwi i d-ikecmen, init-iyi-d kan ṣṣut ma yeffeɣ-d bac akken ad d-nawi ɣef l'ambiance akini. Est-ce que vous bien le son? Voilà. Lḥedd. Ad ẓewreɣ lǧiha. Akkagi. Aql-aɣ tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ad tettwalim. Une grande ambiance dakini, la ville Tizi Uzzu. Wid i d-iruḥen ar dakini bac ad walin le match. Init-iyi-d le son, si vous me recevez bien. Le son, le son. Init-iyi-d le son, ma tsellem-iyi-d mliḥ neɣ xaṭi. Ha-tt-a terbaɛt akkin-i. Yiwen. Yiwen. Le son 5 sur 5, tanemmirt-ik, a Babouche, Bilal Babouche, anda-k a Brahim? Brahim Babouche ur d-yettbin ara ṣṣut-is. Ṣaḥa deg-k. Il faut faire attention, hein. Un accident est si vite arrivé. Il faut faire attention. Non. Tura ad yebdu lmatch. Normalement, yettɛeṭṭil ad yebdu lmatch. Oui, mazal 10 dqayeq. Voilà. Voilà. L'ambiance à Tizi Ouzou, uqbel ad yebdu lmatch, hein. Voilà. Ambiance extraordinaire. D lfal, inchallah, d lfal bac ad terbeḥ la JSK. Akka tettwalim, dagini, ad uɣaleɣ syin. Inchallah, inchallah. Tlata, ha? Inchallah, inchallah. Ahlan. Aql-aɣ srid di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Atnan ttɛeddayen-d, leḥḥun-d. Finalement, l'écran géant atan i Buxalfa, i la gare n Buxalfa. Ar din i ttruḥun akkit warrac-agi, ilemẓiyen-agi, bac ad walin lwaḥid lmatch. Ṣaḥit. Sin, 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 inchallah. Yettwaḥra-d lḥal kra dagi, ha? Lɛaṣaba. Mazal kra n ddqayeq, ilaq ad nruḥ ad nwali lmatch. Voilà. Inchallah, acḥal, acḥal.